Good morning, everyone. Welcome hia. Man, vondoag es Mother's Day. Un waut dan nu? Waut motten wie dan nu doonen? Wäa haft noch aul eene Mame? Wow. Wäa haft nich? Ekj weet nich, nä, veleicht meist oba haulf. Jo, wie haben aul eene Mame jehaut, waut nu vondoag nich enne Haunt. Un ekj wudd sajen, wie haben, ekj hab eene sea goode Mame jehaut. Ekj jleew, see haft äa Bastet vesocht, en äa Läwen auntowenjen aun äare Family. See haud eene groote Family. Wie wieren äare 13 Stekj. Un soo, un ekj kaun seenen, un mien Dad, haud ekj aul mearmols jesajcht, he passed away, wiels hee noch een Jung wia. Soo Mom haud noch eene gaunze Häad kjliene Kjinja tus. Un dan aus eene Wätfru, kaun uk nich soo leicht jewast, oba ekj weet, see es drock jewast. Daut eensmol vondoag seenen daut, wan doa een poa Kjinja sent un de Kjinja dan een bät schlemm sent, dan weet eena nich, waut de Mamas daut jedonen haben, wan dee haben een Dutzend mea jehaut. So. Jo, Happy Mother's Day. Ekj wensch junt Mamas aula een sea gooden Dach. Un mucht Gott junt säajnen fa june Family, doonen waut emma jie doonen. Un dan kaun et sennen, daut de Mamas, dee haben emma Oabeit. Wan doa nich een Dinkj es, dan es een aundret Dinkj. Oba daut dee sikj kjennen dolsaten un see denkjen, nu hab ekj foadich, sest daut passieet nich sea leicht, nich soo? Na jo, wie sent dis latste Wäakj, ekj jleew, de latste Wäakj, ekj weet nich mea, wanea wie, waut wie en Mexiko wieren. Oba wie wieren aul en Mexiko jefoaren un sent doa een poa Mol biem Dokta jewast un haben doa veleicht een kjlien bät Auntwuaten jekjräajen, nich daut to sajen, daut doa es Rot fa daut, waut eena haft, daut eena doa kaun von loos von komen, veleicht bloos unjahoolen. Un hee wudd veleicht een kjlien bät dolla räden ooda explain, waut Dinja sent un woo Dinja sent. Un waut see hia veleicht nich gaunz soo sea doonen. Oba een Dinkj woa ekj aun, ekj sie gaunz jraslich sea seet. Aulsoo, mien Bloot es Honnich. So, I guess daut es wäajens, dee mea mie soo mea sea jlikjen doonen. Ekj wist emma nich, waut doa oajch wia, oba dee säd, daut woat wia, so. Jo, wie woaren vondoag mol een kjlien bät kjikjen, woo daut loten deit to de Bibeltiet. De Frues, waut doa sent jewast, waut dee really trusten deeden, waut dee really faith hauden. Un waut eena sikj eensmol mott wundren, waut jeschauft haft, daut dee haben kunt soon Gloowen haben aus daut. Un en Ieeschte Kjennichs 17, doa hab wie eene Jeschicht von eene Fru, waut doa een Gloowen haud, waut doa Vetruen haud opp Gott, un nich bloos opp Gott, opp disen Maun Elijah. So, wan wie doa een kjlien bät nenkjikjen dan, waut doa passieren deed, daut wia een sea grootet Dinkj, waut doa passieren deed en Ieeschte Kjennichs 17, von Varsch 8. Ekj sie nich soo goot jewant met wan ekj mie waut oppschriewen doo. Oba hia von Varsch 8 bat 16. Un daut see een Vetruen haud opp disen Maun, daut waut hee sajen deed, daut daut wudd passieren. Un see wia eene Wätfru, see haud aul nich een Maun, oba see haud noch een Jung, see haud noch Family, waut see providen fa must. Un well wie seenen, well wie hia mol een bät läsen, woo daut hia velenjd gonen deit. Ekj well von Varsch 7 aunfangen. Daut sajcht dit: "Sometime later, the brook dried up because there had been no rain in the land." Wie weeten daut, daut Elijah, hee kjeem un hee deed bäden, daut et nich sull räajnen. Dan hieed de Räajen opp, dan haud et fa waut Joa nich jeräajent. Un daut es, wua wie nu woaren aunfangen, wua hee dan doa nom Darp kjemt, daut, nu dise Wätfru, waut dan saul providen fa am. Un weet jie, wan eena daut seenen deit, woo väl Weid wie hia haben, woo väl Graus hia es, un de Beem bejreent sent, un dan, wan eena dan doa soo en Mexiko doa dan bät foaren deit, by the way, wie wieren met Isaac Fries toop, Isaac un Susa toop, hauden doa een poa Doag met an toop, see neemen ons met nom Dokta doa no Chihuahua. Un wan eena dan von Cuauhtémoc no Chihuahua foaren deit, doa sent Stapen, doa es Vee. Un doa sent bloos Steena. Daut es aules, waut doa es. Ekj säd, wan doa noch dreejet Graus wia, oba doa sent bloos Steena. Un dee rollen sikj met äare Fläch opp un dol. Ekj weet nich, waut dee doonen, oba dee läwen. Waut mott jrod? Un daut es waut et deit, wan et nich räajnen deit. Soo nu wia hia soo een Städ, daut dis Maun, hee kjemt un hee deit bäden, daut saul 3 Joa nich räajnen. Doa sent reasons fäa. But anyways, nu wia et waut doa. Nu haud et 3 Joa haud et nich jeräajent un daut wia dreech. Un doa hee, de Riefa doa, dee wia oppjedreecht. Then the word of the Lord came to him. Go at once. Ekj woa dän Nomen nich nanen. And stay there. Soo hee saul hia no dise Staut hangonen, dan saul hee doa bliewen. Na, waut saul hee doa nu? Daut es dreech. Hee haud jebät, daut saul 3 Joa nich, daut saul nich räajnen, nu haud et 3 Joa nich jeräajent. Soo waut saul hee nu en dise Staut? Nu noch no eene Wätfru gonen? Oba daut wia waut Gott am aunbefolen deed. Dan sajcht daut hia, steit, sajcht Gott to Elijah, sajcht hee: I have commanded a widow in that place to supply you with food. Ekj hab doa eene Wätfru aunjestalt, dee saul fa die dien Äten jäwen. Na, woo saul dit passieren? De Oamoot wia doa. Daut räajend nich, daut wia dreech, de Menschen hauden selfst meist krakjt nuscht mea toom äten. Soo hia brukt daut wada, daut see wudden een Vetruen haben, nich soo? So he went. When he came to the town gate, a widow was there gathering sticks. Soo wiels hee doa aunkomen deed, dan es de Wätfru doa un dee deed de Stakja toopläsen. Un daut hieet sikj interessaunt, waut hia rutkomen deed. He called to her and asked, "Would you bring me a little water in a jar so I may have a drink?" Okay. Haud aul 3 Joa nich jeräajent. Daut ieeschte frajcht hee no Wota. Kaust du mie een bät Wota brinjen? En een Dinkj, daut ekj kaun drinkjen. Of course, hee wia darstich. As he was going to get it, he called, "And bring me, please, a piece of bread." Oh my goodness, nich soo? Waut well dis Maun nu noch han? Bät Wota? Nu well hee noch een bät Broot? De Oamoot wia doa. Un dan sajcht see, en dän 12. Varsch sajcht see: "As surely as the Lord your God lives," she replied, "I don't have any bread, only a handful of flour in a jar and a little oil in a jug." Sajcht see to am: "Soo secha aus dien Gott läwen deit." Woo wist see daut? Waut von Gott Elijah haud? Wiels see sajcht: "Soo secha aus dien Gott läwen deit, ekj hab nich Broot. Ekj hab eene Haundvoll Mäl." Frues, waut doo jie met eene Haundvoll Mäl? Eene Haundvoll Mäl, sajcht see, daut es waut ekj hab. Un een gaunz kjlien bät Eelj en de Kruck benn, daut es aules waut ekj hab. Un dan sajcht see, waut sea interessaunt es. "I'm gathering a few sticks to take home and make a meal for myself and my son, that we may eat it and die." That's it. Kjenn jie väastalen von de Mame, waut een Jung haft, waut fält met to foodren? See haft eene Haundvoll Mäl, haft een kjlien bät Eelj. Un sajcht see: "Nu well ekj no Hus gonen, nu well ekj daut bät waut ekj doa hab, well ekj een bät Broot von moaken, dan well wie daut oppäten, that's it, dan stoawen." Doa wia kjeen Rot fa äa. Un nu well dis Maun noch han Wota jebrocht un noch een bät Broot. Waut saul daut woaren? Daut es wua de faith nenkomen deit, nich soo? Elijah said to her, "Don't be afraid." Hab nich Angst. Yeah, right. Wäa wudd nich Angst han? Wäa wudd nich Angst han? Wan daut es waut ekj hab, un nu saul ekj daut noch wajchjäwen, what about me? Wua saul ekj mien von häakjrieen? Don't be afraid. Go home and do as you have said. Go no Hus, doo waut du sajchst, waut du wust doonen. But first make a small cake of bread for me from what you have and bring it to me. And then make something for yourself and your son. Can you imagine? Kaust die väastalen? See weet, woo väl see haft tus. See weet, daut see haft om bloos jrod een kjlien bät fa fa ar un äa Sän. Nu sajcht hee, doo fa mie waut moaken, ieescht fa mie. Nich doo jie ieescht äten un dan waut äwablift. No. Doo waut moaken, dan brinj mie daut. Ekj kaun mie bloos met väastalen. Un daut latste nenn, woo daut jewast es. Waut see mott han fa een Vetruen jehaut opp dit. Opp disen Maun, waut dee ar nu sajen deed. Oba haud see väl to losen? See haud nich väl. Daut wia bloos eene Haundvoll Mäl, daut wia aules waut see haud. See kunn nich mea vespälen aus daut. Un see säd, dit es waut wie han, un after daut, dan woa wie stoawen. Dan sajcht et hia en 14. Varsch, "For this is what the Lord God, the God of Israel says, the jar of flour will not be used up, and the jug of oil will not run dry until the day the Lord gives rain on the earth." Dit es waut Gott, de Gott von Israel, sajen deed. De Kruck woat nich ladich woaren, daut Mäl woat nich aula woaren, de Eelj woat nich aula woaren, bat de Dach woat komen, wua et wada woat räajnen. Soo dise Fru, see äwanemt sikj daut. She went away and did as Elijah had told her. So there was food every day for Elijah and for the woman and her family. Waut wudd passieet sennen? Waut wudd passieet sennen, wan see daut nich vetrut haud? Wan see haud jesajcht, go, vondoag, soo aus wie Menschen oppjewired sent, wie wudden ons daut veleicht nich gaunz soo wellich sennen met daut, daut wie wudden daut doonen. Nich soo, daut wie wudden enweljen, daut bät, waut wie noch han, daut wie daut wudden wajchjäwen. Un doaropp, daut daut wudd mea jäwen. Doaropp, daut somebody would providen, other than waut wie waut soo wiet wudden jewant sennen, woo wie providen doonen fa soon Staut. In de 15. Varsch, she went away and did as Elijah had told her. So there was food every day. Nich bloos een Dach. Every day. Man, woo wudd daut gonen, wan eena een kjlien bät Mäl haud un een kjlien bät Eelj? Un ekj näm dee jieda Dach rut un ekj doo doa nich trigj nenn. Un du hast jieda Dach. Un du hast jieda Dach. Mea aus ea. Every day, doa wia jenuach. Ekj wudd, jleew ekj, han Dach un Nacht, veleicht bie daut jeschlopen, jekjikjt, wanea daut doa nenn kjemt. Waut, von wua kjemt daut? Woo passieet daut, daut daut mea woat? Wan ekj näm daut rut, wäa deit doa nenn? Daut saj ekj nich, woo daut es nenn jekomen, daut Gott haft provided. Oba woo von doa weet wie nich, es von dän Bodem enne Hecht ooda von bowen rauf. I mean, doa wia bloos Mäl bennen un doa wia Eelj bennen. Un dan passieren mea Dinja. 17. Varsch. Sometime later, the son of the woman who owned the house became ill. He grew worse and worse, and finally he stopped breathing. Nu met eemol, dise Fru, waut daut Hus haud, see wia oam, see haud aul bloos, see daut hia un daut hia. Ieescht rät et von family feeding un nu rät et von äa Jung, waut emma daut dan, woo väl Kjinja see jehaut haft, ekj weet daut nich krakjt. Oba hia, met eemol, woat äa Jung, woat dee krank. Un dee woat kranka. Un dee woat bloos emma kranka. Waut nu? Met eemol es et derch. Hieet dee opp met läwen. She said to Elijah, "What do you have against me?" Waut hast du jäajen mie? Waut es oajch? Man of God, did you come to remember me of my sin and kill my son? Best du jekomen to mie denkjen halpen äwa miene Sind? Un wäajen daut mien Sän sien Läwen nämen? Hia sajcht Elijah: "Give me your son." Jeff mie dien Sän. Jeff mie dän. Elijah replied, he took him from her arms, carried him up the upper room where he was staying, and laid him on his bed. Hee nemt dän kjlienen Jung, hee nemt am opp siene Oarms von de Mame un dan jeit hee upstairs, wua siene Stow es, wua hee bliewen deit, un drajcht dän kjlienen Jung un lajcht am en sien Bad nenn. Then he cried out to the Lord, "O Lord my God, have you brought tragedy also upon this woman, on this widow I am staying with, by causing her son to die?" Hee weet nich, waut passieet es. Hee fruacht Gott: "Waut passieet hia? Waut es hia passieet? Wuarom mott dis kjliena Jung hia stoawen, met dise Fru, wua ekj bliewen doo?" Hee weet nich. Hee weet nich. Then he stretched himself out on the boy three times and cried to the Lord, "O Lord, my God, let this boy's life return to him." Hee lajcht sikj opp dän kjlienen Jung dol, dreemol lajcht hee sikj opp dän kjlienen Jung dol un hee schriecht to Gott. Hee sajcht: "Lot disen kjlienen Jung sien Läwen trigjkomen. Lot disen kjlienen Jung sien Läwen trigj aun am nankomen." The Lord heard Elijah's cry, and the boy's life returned to him, and he lived. Gott, hee hieed Elisa. Hia sitt mie soo, hia deed Gott bloos noch eemol wada bloos wiesen, waut daut brucken deit, waut von faith daut brucken deit un woo see motten Vetruen aun am han, woo wie motten Vetruen aun am han. Hee hieed Elisa. Hee hieed, daut hee wull soo jieren han, dis kjliena Jung, dee sull sien Läwen trigj han. Hee wull soo jieren han, daut dise Wätfru dän kjlienen Jung sull trigj han, wiels daut wia, waut see haud. Un Gott, hee hieed Elisa bäden. Un de kjliena Jung, dee läwd. Sien Läwen kjeem trigj aun am nenn. Elijah picked him up. Nu moak junt mol een Bilt, woo woat sikj daut jefeelt han, disen kjlienen Jung doa opp dän Bodden opplajen, dee es doot. Un dan stoot see wada dän oppikjen, dan dee läft. Daut mott sennen, meist toom, weet nich waut, toom hupsen un weet nich waut aules, nich? Oba daut es, waut hia passieet. Soo, daut kjliena Jung, dee läft. Un dan sajcht et: Elijah picked up the child and carried him down from the room in the house. He gave him to his mother and said, "Look, your son is alive." Ekj wunda, waut dee Mama woat jedonen han. Oba daut sajcht, waut see säd. Man, doa wia on top of waut see aul beläft haud. See haud daut nu aul beläft, daut äare Kruck wort nich ladich von Eelj, Mäl wort nich aula, un see eeten, jieda Dach wia jenuach fa an toom äten. Un mank daut, dan mott see äaren Jung oppjäwen, stoaft dee, un dan kjemt dän sien Läwen noch wada trigj. Then the woman said to Elijah, "Now I know that you are a man of God, and that the word of the Lord from your mouth is the truth." Nu, mank aul dit, hieet sikj soo aus daut noch nich gaunz jenuach jewast, daut see daut aula foten deed un jleewen deed, waut hia aunjinkj, bloos wäajen daut Äten, waut see nu hauden. Oba nu daut äa Sän jestorwen wia, nu wada trigj em Läwen jekomen wia, nu sajcht see, nu kaun ekj daut seenen. Nu kaun ekj daut seenen, daut du een Maun Gottes best. Un dee Wieed, waut von dien Mul komen doonen, daut daut de woarhauftje Wieed sent. Soo, hia wia waut passieet, waut sea groot es. Oba daut wia, wäajen dise Fru, see deed trusten, see hauden faith, daut wudd schaufen. Nu, wie woaren een bät wieda gonen, kjlien bät eene aundre Jeschicht. En 2. Kjennichs 4. Von 1 bat 7. 2. Kjennichs 4, von 1 bat 7. Wada eene Wätfru. Sajcht et dit: The wife of a man from the company of the prophets, cried to Elijah, "Your servant, my husband, is dead." Soo, hia es eene Fru, see es eene Wätfru, see es von de Grupp von wua de Prophets von häakomen doonen. Un nu kjemt see no Elijah un see deit sikj bekloagen. She cries out to Elijah. Daut sajcht nich, woo see sikj jekjant haben ooda wuaderch, oba see kjemt no Elijah un see deit sikj bekloagen. See sajcht: "Your servant, diene Kjäakjsche, kjenn wie sajen. My husband is dead. Mien Maun es doot. And you know that he revered the Lord." Du weetst, daut hee deed Gott unjadon sennen. Hee jleicht, hee wia een, en aundre Wieed, wie wudden kjennen sajen, hee wia een Christ. "But now the creditor is coming to take my two sons, my two boys, as his slaves." See haben Schult. Un nu kjemt dee, aun wäm wie schuldich sent, un dee well miene twee Junges holen, as slaves, sajcht see, daut dee fa am woaren schaufen. Soo, waut saul Elijah doamet doonen? Wuarom kjeem see no Elijah met dise Klach, daut see sikj bekloagen deed bie am? Elijah replied to her, "How can I help you?" Woo kaun ekj die halpen? Opp waut fa eene Wies kaun ekj die halpen? "Tell me, what do you have in your house?" Un vondoag, wäa wudd oppkomen, nu, Mames, un wudd froagen: "Waut hab jie en jun Hus bennen? Wua wudd jie aunfangen?" Finjasch wudd lang nich toorieekjen. Wudd noch mau de Tiet to halpen nämen, om daut aula opptonämen, waut jie aula haben, nich soo? Oba hia sajcht Elijah: "Saj mie mol, waut hast du en dien Hus?" "Your servant has nothing there at all." Wow. Mames, wäa von junt haft nuscht? Sest daut jeft et vondoag uk nich. Daut es nich emma aula doa, waut fälen deit, kjenn wie sajen, veleicht. Oba dit, du hast nuscht. Except a little oil, kjlien bät Oil, daut es aules, waut see noch haft. De ieeschte Jeschicht haundelt sikj uk om de Oil, nich soo? Un hia wia et. Bloos een kjlien bät Oil, daut es aules, waut ekj hab. Elijah said, "Go around and ask all your neighbors for empty jars." Soo, hia kjemt Gloowen aun. Na jo, du hast bloos een kjlien bät aun eene Kruck bennen. Un nu saust du romgonen no de Nobasch un froagen no ladje Krucken, to waut? Woo woaren dee oppjefelt woaren? Woo woat daut schaufen? Woo woat daut halpen? Faith, nich soo? Don't ask for just a few. A few. See saul nich bloos een poa Stekj froagen. Om hia nu, dan haben dee aules toop, haben dee de Krucken aula toop jehoolen. Ekj jleew nich, daut bie ons väl ladje Krucken wudden romstonen, sonda doa woat bloos fa nuscht un wada nuscht wudden romstonen, nich soo? Oba hia hieet sikj de Haunt doch aul ea neu jehaut. Then go inside and shut the door behind you and your sons. Soo, dan jeist no Hus. Un deist nengonen un deist de Däa toomoaken, hinja die, wan jie bennen sent, du un diene Säns. Pour oil into all the jars, and as each is filled, put them to one side. Soo, dan nemst un fell dee opp. Doo mol eene ladje Kruck nämen, met soon kjlien bät doabennen. Un doo mol doa gonen un näm dee, dan jeet dee een aundren aun, un seenen, waut et woat doonen. Weetst du, du kaust bloos een bät een Bilt moaken, waut daut mott jebrukt haben, daut to doonen. Doaraun to jleewen, daut dit es, waut doa passieren woat. Un daut wia waut sea Grootet, wia waut sea Besondret. She left him and afterward shut the door behind her and her sons. They brought the jars to her and she kept pouring. Soo see jeit nenn, krakjt soo aus Elijah jesajcht haud. Un de Menschen, dee brinjen Krucken un Krucken un Krucken. Un see fangt aun voll to moaken. See fangt aun to jeeten un to jeeten. Eene Kruck voll, noch eene Kruck voll, noch eene Kruck voll. Daut sajcht nich woo väl. Oba soo aus Elisa sajcht, doo dee voll moaken un sat dee to Sied. Soo see muak voll un sat dee to Sied. Von wua kjeem de Eelj häa? Sea, sea waut Grootet, nich soo? When all the jars were full, she said to her son, "Bring me another one." Dee hauden aul aula voll jemoakt un dan de Eelj schält no am un dan sajcht see, "Brinj mie noch eene Kruck." But he replied, "There is not a jar left." Doa es kjeene Kruck mea, Mam. Dee sent aula voll. Then the oil stopped flowing. Aus de Jung daut säd, "That's it. Dee sent nu aula voll, kjeene ladje mea." See hieed de Eelj opp met rannen. Un dan kaun sikj doa een bät een Bilt von moaken, oba not really, nich? Oba daut mach jewast sennen. See jeit un jeit un moakt aules voll, un well see sajen, nu es aules voll, hieet de Eelj opp met rannen. Kjemt Gott un schlift dän Krun too. Boom. Foadich. Faith. She went and told the man of God and said, and he said, see jeit, see sajcht Elijah, waut passieet es. Dan sajcht Elijah to her, "Go sell the oil and pay the debt. You and your sons can live on what is left." Solution, nich soo? Hee haud äa utjeholpen. See haud sea väl Eelj en Krucken nenjegoten, go vekjeep dee, betool diene Schult, un de Eelj, waut äwabliewen deit, von dee kjenn jie noch läwen. Faith, woman of faith. Ekj jleew, wie woaren noch een kjlien bät en First Samuel nengonen. Daut es noch eene Jeschicht. Wie woaren een bät von räden. Wie weeten, waut hia passieren deed met dise Fru, met dise Hanna. See haud een schwoaret Läwen. 1. Samuel 1. Daut ieeschte Poat von daut Chapter. See haud een schwoaret Läwen. Äa Maun, dee haud twee Frues. Waut ekj vondoag mau eemol aun denkjen deed, vondoag zemorjes, daut rät noch nich von, woo daut kjeem, daut dee Mana mea Frues hauden aus eene, hauden dee jiedet Mol de Kjast, wan dee sikj befrieden, ooda woo daut jeschauft haft. I don't know. Oba hia wia Hanna äa Maun, hee haud twee Frues, Hanna un dan noch eene aundre. Hia wia Trubbel. Un ekj weet nich, wuarom dis Maun daut jeloten haft. See deeden, jieda Joa musten see rutgonen, see musten sacrificen. Aulsoo see deeden sacrifice rutbrinjen em Tempel. Un emma, jieda Joa wort Hanna jenerkt, wäajen see haud nich family. Un daut sajcht hia, daut Gott haud äa soo staut jemoakt, daut see nich wudd family han. Un see kjrieech, jieda Joa kjrieech see von äa, waut wudd daut nanen? De Fru, waut äa Maun, de aundre Fru, waut äa Maun haud. Kjrieech see jenerkt. Soo daut see gaunz trurich wort, soo daut see nich äten deed, un see roat, un äa jinkj et sea schlajcht to wäajen. De Maun kjemt un fruacht: "Waut es oajch?" Ekj weet nich, haft hee daut nich jewist, waut hia aunjeit? Haft hee siene aundre Fru, haft hee hinjariks jedonen, haft hee plietsch jedonen? Sajcht hee: "Waut es oajch met die? Wuarom roascht du? Wuarom atst du nich? Best du nich mea wieet aus 10 Junges?" Hee haft sikj, see haft veleicht eene Häad, eene groote Family jehaut met de aundre Fru toop. Hee nemt daut Fleesch un hee nemt een Biet Fleesch, jeft hee de Fru met de Famielje, met de Junges. Oba hee deit daut Dobbelde von daut, soo väl aus daut jeft hee Hanna. Hee räakjent äa sea väl. Daut es nich de Trubbel. De Trubbel es, daut dise aundre Fru, ooda soo päakren deit, wäajen daut see nich Kjinja haft. Un see es voll bat bowen. Un see es doll. See es betta. Un dan jeit see nom Tempel, doa dicht bie, wua Elia sitten deed. Un dan deit see bäden. Tronen en de Uagen, see roat un see deit bäden to Gott. Un aundre wieren noch meistens, wan see een bät wuttich wia. Oba see deed bäden to Gott un Elia beobacht ar. Waut jeit hia aun met dise Fru? Äare Leppen, dee moven, doa kjemt kjeene Stemm rut. Un doa woat to dee Tiet uk aul sennen noch Moot jewast, daut doa noch jedrunken wort. Hee sajcht to ar: "Wanea woascht du opphieren met drinkjen? Du sust daut mol doch loten. Hia mol opp met die bedrinkjen." Daut es meistens, wan ar daut met je er noch een Kjäakjen deit. De Auntwuat, waut hee dan opp ar, waut see am jäwen deit, sajcht see: "Ah, haft nuscht met soont Saut to doonen. Ekj sie nich eene Fru soone Staut. Doo mie nich vejlikjen met eene Fru, waut doa soo, waut doa schwak es en soone Dinja. Ekj hab kjeen Wien, ekj hab kjeen Bia jedrunken", sajcht see. "Ekj doo mien Hoat utschedden to Gott." See haud nu, daut saj ekj nich, woo oolt see es, oba ekj stal mie väa, see woat aul nich soo gaunz junk jewast. Un see haud noch emma een Gloowen aun, daut Gott wudd ar een Jung, ar een Sän ooda een Kjint schenkjen un jäwen. Daut vetrud see, wan see bäd, von Hoaten un met Tronen en äare Uagen, see road. Un see bäd to Gott, daut see daut een Dach wudd beläwen. Aus see daut foadich haud, dan sajcht Eli to ar: "Mucht Gott die daut jäwen, wua du no jefroacht hast." See deed am nich sajen, om waut see bäden deed. Oba Eli sajcht: "Waut emma daut es, mucht Gott die daut jäwen." Un see jeit, see steit opp. Ar sitt nich mea soo trurich. See nemt un see at een bät un foat no Hus. Un hia kjemt de Maun, kjemt met ar toop, sajcht see, de Maun schlapt met Hanna toop un see es pregnant. Oba hia wia een Dinkj. Hanna deed een Vespräakjen moaken. See säd to Gott: "Wan du mie woascht een Sän jäwen, dan woa ekj die trigjjäwen." Wäa es reed fa daut, Mam? Hast aul veleicht äwa Halft von dien Läwen derchjeläft, hast noch niemols een Kjint jehaut. Un nu met eemol, deist bäden: "Wan ekj woa een kjrieen, wan du mie woascht een jäwen, dan woa ekj die dän trigjjäwen." See wia sikj secha, dit kunn passieren. Soo, dan kjemt daut soo wiet, daut see haft een Sän, un see nant am Samuel. See nant am Samuel. Un wiels see dän kjlienen Jung dan nursen deed, kjemt de Tiet wada, wua see trigj gonen nom Tempel, sacrificen, see blift tus. See sajcht, see woat tus bliewen, until de Jung woat groot jenuach sennen, daut hee kaun aufjewant sennen von de Mame. Dan woat see nom Tempel gonen. See wist krakjt, waut see vesproaken haud, see wist krakjt, waut wudd et nu wia. Samuel wia een kjliena Jung. Dan kjemt de Dach, wua see reed moaken deed, om nom Tempel gonen. See nemt een Baul, waut 3 Joa oolt es, mott dan een bät feina groota sennen jewast. See nemt een Dinkj met Mäl, 6 Gallon von Mäl, un noch 6 Gallon Wien en een Lada benn. Un ekj weet nich krakjt, woo väl Mäl see metnämen deed. Aulemol, see nemt daut aula toop. Un dan jeit see trigj nom Tempel. Krakjt doahan, wua see eene Tiet lang trigj haud Gott jebät fa een Sän. Un wiels see dän Baul ieescht jeschlacht haud un een Sacrifice jejäft haud, dan jeit see no Eli un dan sajcht see: "Ekj sie de Fru, waut doa dan bäden deed. Un hia, ekj deed bäden om disen Sän, Un hia es dee. Ekj well dän trigjjäwen no Gott. Dee kaun hia, dee saul hia em Tempel, saul hee serven. Un daut es waut passieed. De latste Varsch sajcht dit: "So now I give him to the Lord for his whole life. He will be given over to the Lord, and he worshipped the Lord there." Dee woat nu hia biem Tempel sennen. Ekj woa am trigjjäwen no Gott. Un daut es wua hee von komen deit. Un dee woat hia sennen un dee woat hia serven. Dee woat hia aunbäden. Wuarom deed see daut? Wuarom muak see dit Vespräakjen? Ekj weet daut, daut sajcht nich. Oba see wull soo jieren een Sän han, un nu kjrieech see dän. Kaun jie väastalen, waut derch dise Mame äa Hoat, waut see derchjegonen? Äa Läwen lang jekjikjt un jefroacht un kjemmalich toojebrocht, wäajens see soo lieden must, daut see nich een Kjint haud von äa aundra Partner. Un dan mau eemol deit Gott äa een Sän jäwen. Un see brinjt dän trigj. Daut mott sennen schwoa jewast, un ekj weet nich soo. Oba ekj hab jeseenen, doa sent Frues jewast, Wätfrues jewast, to Bibeltiet, waut doa han een hoadet Läwen jehaut, oba dee han een Gloowen jehaut, dee han een Vetruen jehaut. Woo väl fält daut vondoag aun, daut wie em Vetruen Gott bäden doonen? Gott hieet daut. Oba daut es nich emma Gott sien Wellen, krakjt soo aus wie froagen doonen. Daut weet wie. Oba wie kjennen seenen, woo wundaboa Gott hia fieren deed un woo hee de Frues säajnen deed met de Dinja, wua see, wiels dise Frues met de Oll, dee hauden nich no de Oll jefroacht, nich, Elisa doa han kjeem, nich soo? Oba see wieren em Vetruen un deeden daut. Krakjt soo aus see säden. Daut sajcht nich, daut see fruagen, waut dan, wan nich, soo un soo wieda. Doa rät daut nich von. See deeden daut soo aus an jesajcht wort, un see hauden nich Froagen doaräwa. See leeten daut passieren. See hauden werkjlich een Gloowen. Soo, Mames, ekj well junt Moot toospräakjen. Mootich wieda met june Families un waut emma doa es. Un doot Gott vetruen. Wie han vondoag krakjt dän Gott. Kjenn jie daut väastalen? Wie han vondoag krakjt dän Gott, waut dise Frues dan hauden. Daut es something else, nich? Daut daut nich aul 100 Mol gechanged haft. Waut es noch krakjt deselwja Gott, bloos vondoag sent aundre Menschen. Daut es waut gechanged haft. Lot ons oppstonen, Schlussjebäd. Groota Gott em Himmel, dankscheen fa diene Haunt, waut du äwa ons hast jehaut, derch dise latste Tiet noch wada. Well die dankscheen sajen doafäa. Wie wellen die dankscheen sajen fa dän scheenen Räajen, waut wie dise latste Nacht jekjräajen han. Haft sea veschieden, haft plakjwies, waut doa es jekomen, soo väl wieet. Soo väl mol dankscheen doafäa. Lord, vondoag doo wie kjeena Mother's Day fieren. Un ekj froag bloos, Lord, daut du de Mames wurscht vondoag dicht bie sennen met diene Haunt. Un daut faulen loten, daut du noch emma doa best. Krakjt soo aus du poa dusent Joa trigj wieescht, du best noch emma doa. Haft noch nich gechanged. Ekj dank die doafäa. Lord, doa sent Mames vondoag, waut derch sea schwoare Tieden aul sent derchjegonen. Doa sent Kjinja, waut doa stoawen doonen, krakjt soo aus dee dan deeden. Oba Lord, vondoag es daut een Dinkj aundasch. Wiels wie aum weeten, dee stonen nich mea opp vom Doot. Oba Lord, du best noch krakjt deselwja Gott, waut dan. Un ekj bäd fa aul de Mames, waut doa en Schwierichkjeiten bennen sent met veschiedenste Dinja, daut du an wurscht halpen, daut du an wurscht Krauft jäwen, daut to dulden, waut doa fälen deit. Dankscheen, Jesus, fa waut du deist, fa waut du jedonen hast fa ons. Amen. You may be seated. Dankscheen, Pastor Dietrich, fa de Bootschoft. Un ekj jleew, een Dinkj, waut ekj moakjen deed, es daut Wan de Bibel rät von Gloowen en dise dree Jeschichten, waut hee hia von räden deed, daut haft emma derch schwoare Tieden to doonen. Daut es niemols waut Gloowen derch eene sea leichte, scheene Tiet jebut woat ooda stoakj jemoakt woat. Daut es emma something Schwoaret, waut doa passieren deit. Soo, wan daut Läwen dan uk noch mol schwoa es, kjenn wie ons doatoo Moot nämen, daut mien Gloowen woat jestoakjt derch dit. Un soo, fa dise Wäakj, ooda fa vondoag es hia Klock 6 een Mother's Day Dinner. Soo, daut woat hia en de Gym sennen, Klock 6 vondoag jäajen Owent. Jie sent aula welcome fa daut. Un dan morjen Klock 7 sent wada Baptism Classes. Dinjsdach zemorjes es hia Sewing Circle. Un soo es Youth Night un dan